approach anazenga kwa manyumba sakwatamingisa koma kwathu kuno anthu akukasasire akutemba anthu akukasasire mukapatse malo epera chakwera wale pera bwana wa kusaka kwa inu suko masawera bwana masaka inu mukasaka inu bwana mukasaka koma mukasaka muntu inuyo mukamsaka muntu amakawe niweli. Give it fire. Imva. Muntenderi pamene munamsanga koma yomwe munasaka inu adalowetsa mboma uwasada kalowa mboma kopanda chilima mwana amene munamusankha inuyo. Give it fire. Bwana mukasankha mumasankha wasankha nzanu wasankha mwana obe utini hapa nyamata obe utini wasankha nyamata obe utini wasankha nyamata wakuya utini chola boy wa mwana wake wasankha chola boy mwenye kukasongeza imodzi kukaibwana wacha kwena amene amatumidwa tapita uku ndamene wamsankha kukhala running mate kutsutsana ni malamulo awo IMCP tinkaganiza kuti mwina mwacha ngakhale Nyahala Botani Nyahala malamulo awo nakuti amene wawina ku convention kukhala vice president ameneyo ndamene amakhala running mate. Bwana inu mwachita bwino kulira kwa asimayi osewa mwapepeleza mwamsaka tokota chiliasa kuyimba asimayi kulira kwa asimayi osewa bwana ndikumaliza kusilisa bwana ukuloma mwempulanga ntuwa anyamata anu angacheka ali kumbuyowa mukawona wosewa bwana mukulowa mboma koma mukakumbuke anthu sika badali pano